Bizi sevenler, bizim sevdiklerimiz, kiminle birlikteyiz? İşte gördüğünüz gibi İpek Canbulat'la, İpek Hanım'la, ünlü astroloji uzmanı. Ruksara merhaba kardeşim. İpek hoş geldin. Merhabalar, hoş bulduk. Öncelikle evet, katılımcı bütün dostlarımıza bizi her zaman haftanın biliyorsunuz 2-3 günü, bazen 3 günü yayın yapıyoruz Bilal abiyle. Bütün izleyen dostlarımıza, herkese buradan selamlar gönderiyorum. Bilal abinin özel aboneleri de var. Evet, bugün için konularımızı Bilal abi hazırladı fakat ben çok böyle atraksiyon içerisinde olduğum için çok fazla açıkçası hazırlanmadım. Ve dolayısıyla özür dilerim bu arada, unutmuşum, telefonumu kapatmayı unutmuşum. Yayında olduğumu söylemek isterim. Evet, şöyle söyleyeyim. Güzel konularımız var bugün. Gene bir saat sizlerle birlikte olacağız ama sizden tek bir istirhamım var. Lütfen yayını beğeni yaparsanız yayın daha çok takip olur ve aynı zamanda böyle taze taze enerjik bizi izler ve dinlersiniz. Evet, söz sizde Bilal abicim. Leyla ablacığım hoş geldin. Gülşah'cığım hoş geldin. Sefalar getirdin. Bu arada Marta Gomez'in hangi ülkeden özel abonem olduğunu öğrendim. Marta Gomez Costa Rica'dan özel abonem. Costa Rica, Güney Amerika'da İspanyolca konuşulan çok güzel bir ülke biliyorsunuz. Kendisinin yazdığı bir mesajı da biraz sonra, bir yorumu da yaptığı biraz sonra okuyacağım. Bu arada yeni bir özel abonem daha katıldı bize. Monica Vasconcelosap, soyadı enteresan. Monica Vasconcelosap Brezilya'dan özel abonemiz. Onunla da ilerleyen günlerde tanışırız diyorum ve kendisine hoş geldin Monica diyorum. Peki dostlar, özel haberlerimiz de var. Onları da konuşacağız. Ve Afra Saraçoğlu'nun Capri Adası tatiline kiminle gittiğini de burada hep birlikte yorumlayacağız. İpek Canbulat'ın düşüncesi, ay şu manzaranın güzelliğine bak. Ah, eğer ben düşüncelerimi yine söylersem yine bir sıkıntı doğacak ama ben tabii ki her zaman düzgün ve doğru fikirlerimi söylemekten yanayım. Çünkü insanları aldatmak yahut da insanlara kendi bildiğimi inandırmak zorunda da değilim. Ben evet haberleri gördüm, Instagram'da paylaşımları gördüm. Hele o hatta var ya, sabahleyin ne oldu biliyor musun Bilal abi, bak uyandım, uyanır uyanmaz bu haberle kalktım. Bir baktım ki bir bikinili bir resim. İnan hep öyle olmak istedim biliyor musun? Hep öyle olmak istedim. Yani vücudum, fiziğim hep öyle olsun istedim. Afra Öyle gibi mi? Afra Saraçoğlu gibi mi? Afra ya, gerçekten çok güzel. Bayılıyorum ya. Vallahi billahi. Ya olur yani. Ay, olmaz canım, o yaşı genç, onun diri, duru, hiç kilo alıp vermemiş, hep sabit kiloda kalmış. O bizler için geçerli bir şey değil. Ne kadar da kilo versek yaştan dolayı sarkmalarımız oluyor. Onun toparlaması söz konusu değil. Afra'ya baktım, maşallah, bir de böyle yaptım sanki yanımda nazar olmasın diye. 41 kere maşallah, sübhanallah dedim. Gerçekten taş bebek. Serenay Sarıkaya da geçen gün bikini bir fotoğraf paylaştı. Büyük bir ihtimalle annesiyle gittiği tatilden ve Demet Özdemir de paylaştı. Evet. Onları gördün mü? Evet, onları da gördüm ama Afra'nın vücudu gibi orantılı değil. Hayır, ben öyle çok afaki, ne bileyim, çok aşırı ince, çok zayıf, çok ince uzun bacaklı, çitaroz bacak, öyle fizikleri sevmem. Hafif biraz böyle kadın dediğim balık etli olacak. Afra'ya sabah inan bak, dedim ki nasıl olabilirim dedim. Ve hatta güleceksin. Antep'te kuzenlerim var. Kuzenlerime dedim ki ya sizden benim bir ricam var. Ben yarına yemin ediyorum dedim. Çok büyük ant içiyorum. Gördüm ya Afra'yı sabah. Kesinlikle karar verdim zayıflamaya dedim. Sen iğne kullanmışsın, profesör bu arada kuzenim. İğneyle zayıfladığını söyledin bana. Ya dedim, son bir kere yarın ne olur yalvarıyorum. Bana bir tepsi dedim, bir baklava gönder de. Yiyeyim de öyle yapayım. Baklavayı ye mutlaka bu akşam, ondan sonra. Ay yo, bu akşam değil, yarın geliyor kargoyla. Ya dalga mı geçiyor? Öyle zayıflanmaz ya. Ya niye son işte, son jübilemi yapıyorum, son. Afra'yı gördüm, jübilemi yapıyorum. Kebap da ye, bir daha yiyemeyeceksin. Kebap da ye. Oraya gitmem lazım Bilal abicim maalesef. Oraya gitmem lazım kebap yiyebilmem için. Ya Allah aşkına öyle zayıflanmaz, yapma ya. Ama yarın da paylaşacağım, takipçilerine söyle, oradan bir beğeni yapsınlar. Önüme de koyacağım o iğneleri, anladın? Evet. Baklavayı da koyacağım. İşte Afra gibi olmak istiyorum diyeceğim.
Bak Afra, gerçek mi yalan değil. Afra Ve gibi olmak olacağım biliyor istiyor. musun? İpek Can Bulat Afra gibi. O zaman gözümüzün önünde terazi koy, tartıl, videoya çek. Ben Tartıl. yapamam öyle bir şey. Mümkün Ama değil. ama İntihara sebep bu. ama başladığın zaman kaç kilosun? Bir ay sonra kaç kilosun? İki Anladım. ay sonra Before after. Ama o zaman bir baklava yiyeyim. bir, Yedikten sonra bitsin. bir hırs Ondan gel, sonra yapacağım. bir hırs Ve gelsin. sen beni Afra'yla yan yana getireceksin 1 ay sonra ya da 2 ay sonra. Ve Ya, verdiğim gerçekten sözü tutuyorum. Aynı Afra gibi olacağım. Gurur duydum. Gerçekten gurur duydum. evet Caner, duyuyorsun sen de, moderatörüm Caner Şahin. Caner'cim hoş geldin. Caner'cim hoş geldin. İpek Afra gibi olacakmış. İpek Can Bulat Afra gibi zayıflayacakmış. Peki arkadaşlar, Afra Saraçoğlu'na ben bir tavsiyede bulunmuştum. 1,5 sene evvel benim sözümü dinlemiş, abisinin sözünü dinlemiş. Onu da konuşacağız. Birazdan onu da konuşacağız. Ve astrolog Nuray Sayarız. Sayarı 55 yaşında ikizlere hamile kalmıştı. Maalesef bebeklerini kaybetti. Onu da konuşacağız. Devrim Özkan, oyuncu Devrim Özkan'ın müthiş yükselişini konuşacağız. Serenay Sarıkaya'nın cici babası annesini hayatından çıkardı. Serenay Sarıkaya'nın annesini konuşacağız. Peki sevgili İpek, Efendim. üf, ne diyorsun? Neslihan Karagül'ün yeni dizisi belli oldu. Ay Yapım'ın bir dizisinde oynayacak. Neslihan Atagül Kara Sevda dizisinde oynamıştı ve çok beğenilmişti. Bundan 10 yıl evvel Burak Özçivit'le. Daha sonra başka dizilerde de oynadı. Çok iyi bir oyuncu. Kaderin Cilvesi isimli yeni bir dizide oynayacak. Eskiden pavyon kadını olan bir kadının hayatla mücadelesini, eski bir pavyon kadının hayatla mücadelesini anlatan bir dizi. Neslihan Atagül'ün oynayacağı yeni dizisi. Fakat henüz erkek başrol yok. Sence aklına bir oyuncu geliyor mu tavsiye edebileceğin, ya da ben sayayım mı sana hangisi olsun diye? Aklıma bu pavyon şeyiyle ilgili mi? Dizisiyle ilgili mi? Eski bir pavyon Da kadının çalışan bir kadının hayatını anlatan bir şey herhalde. hayatla mücadelesini anlatan bir dizi. Benim söyleyeceğim ismi Hakikaten. söylemezsin sen. Kim o? Eyvah eyvah Demet Akbağ diyeceğim. Hayır, erkek oyuncu, başrol oyuncusu. Başrol erkek. oyuncusu. Neslihan Atagül'e partner olacak erkek oyuncu. Kim olsun? Mesela Çağatay Ulusoy boşta şu anda. Olabilir Hayır. mi? Güller ve Günahlardaki çocuk olsun. Oynuyor ama onun dizisi devam ediyor. Keşke oynamasaydı, tam onu Neslihan Atagül'le süper uyum sağlarlar. Ama Süper işte, olurdu. ama olmuyor. O da orada çok başarılı. Mert Biliyorum. Ramazan Demir olabilir mi? Kim olabilir mi? Neslihan Atagül'le Mert Ramazan Demir. Bir dakika düşüneyim. Olabilir. Peki Kerem Bürsin mi daha iyi yakışır Neslihan Atagül'le başrolde? Hayır, Mert Ramazan Demir. Peki Sefir'in Kızı dizisinde birlikte oynadıkları Engin Akyürek mi daha çok yakışır? Mert Ramazan Demir mi daha çok yakışır? Mert Ramazan Demir. Peki Fatih Harbiye dizisinde birlikte oynadığı kocası Kadir Doğulu mu daha çok yakışır Neslihan Atagül'e, yoksa Mert Ramazan Demir mi başrolde bu dizide? Yani tabii ki Mert Ramazan Demir, Bilal abi. Ben onu bir an önce görmek istiyorum, biliyor musun? Yani o yüzden dolayı söylüyorum. Enerji veriyorum aslında. Ona yakışır, buna yakışır değil ama yüksek bir frekansta enerji gönderiyorum. Hani olsun diye, anlatabiliyor muyum? Yani Mert Ramazan Demir yeni bir proje için zaten sürekli olarak sıkıştırıyorlar, o düşünmüyor. Bu sezon O projenin bir an önce hızlı olması için de açık konuşmak gerekirse bence Leyla abla yazmış. Lale Arzu 9. Engin Akyürek olsun, çok yakışırlar diyor. Engin Leyla ablacığım.
Engin Akyürek'le Sefir'in Kızı dizisinde oynuyorlardı. Fakat sağlık sorunları nedeniyle Neslihan Atagül o diziyi yarım bıraktı. Biliyorsunuz Tuğba Büyüküstün devam etti. Sonra onun yerine diziye o dahil oldu. 6-7 sene oldu. 6 sene oldu. Engin Akyürek'le öyle yarım kalan bir dizi şeyleri var, maceraları var. Güzel olur, evet, güzel olur. Pardon, Leyla ablana merhaba diyecektin galiba. De istersen. Leyla ablacığım, canım Leyla ablacığım. Evet, çok değerlimdir o benim. İstinye'de oturuyor kendisi. Hiçbir Bilal abi yayınınızı kaçırmıyor sizin. Oğlu da Amerika'da yaşıyor Alp. Hem de benim danışanım kendisi. Ama bizim yayınlarımızı hep takip eder Leyla abla. Hiç kaçırmaz. Bir de bu Afra'yla Mert'le kafayı bozmuş durumda. Onlarla ilgili yapılan olumsuz konuşmalara kesinlikle res çekebilen tek kadın. Öyle söyleyeyim. Çıldırıyor yani. Leyla Hanım merhaba, memnun oldum sizi tanıdığıma. Leyla Hanım ve diğer tüm konuklar lütfen beğen yapmayı unutmayın. Sizleri daha çok severiz. Beğen yaparsanız. İzlediğiniz için ayrıca teşekkür ederiz Leyla Hanım ve diğer tüm izleyicilere. Özel abonelerimden Lidya burada. Fransa'dan Lidya nazar bonukları yolluyor sana. Sana yolluyor, sana. Lidya canım çok teşekkür ediyorum. Thank you so much. Thank you so much. O bana her gün yazar biliyor musun? Hiç üşenmez. Instagram'dan DM atar sürekli. Lidya'yı çok seviyorum. Elimde değil yani. Cevap veriyorum işim gücüm varken bile ona. Çok seviyorum. Lidya Fransa'da yaşıyor. Fransız. Biliyorum. Fransız yazıyor. Bana ben translate yapıyorum. Çocukları var. Bir Konuşuyor. hanımı. Bir sürü ev işinin arasında Türkiye'deki dizileri takip ediyor. Türkiye'deki ünlülerin hayatını takip ediyor ve 7/24 Instagram'da, Twitter'da, işte YouTube'da bizleri takip ediyor. Her paylaşımımıza hemen yetişiyor. Geçen gün demiş ki İpek senle yayın yapıyorduk. Evet. Eski bazı yorumları sonradan 3-4 gün sonra okuyabiliyorum yoğunluktan. Sizin yayınınıza bugün İpek Bilal demiş. Girdim ama çıkmak zorunda kaldım. Çünkü Dünya Kupası maçlarını seyrediyorum. O yüzden fazla kalamadım yayınınızda. Sonra izlemiştir muhtemelen. Böyle de dolu dolu bir kadın Lidya. Selamlar. Bak Caner'e de selam kalp yolluyor. Peki arkadaşlar. Enerjim çok mutlu oldum seni burada gördüğüme. Normalde benim yayınlarıma çok fazla gelemiyorsun. Yoğunluğundan dolayı biliyorum. Sana da hak veriyorum. Bu arada Deli de Manzalo mu vardı? Bir tane biri vardı. Arjantin. Sizin yine böyle şeylerden. Abonelerinizden. Arjantin, Andorra. Evet Nelly de Manzano. Nelly de Manzano'yu da burada. Leyla ablacığım sağ ol. Bilal abi beğenmedi saçımı ama. Bak neler yazıyorlar gördün. Gördün mü Bilal abi? Gördüm. Bu saç sana çok yakışır. Hep kullan. Teşekkür ederim. Çok mersi. Demin Değişikliği seviyorum. Bir gün böyleyim, bir gün sarıyım, bir gün kumralım, bir gün koyuyum. Değiştiriyorum yani sürekli. Peki demin Arjantin'den yazan Adriana, Bayan Adriana'ya da selam olsun. Dönemedim. Stella Yunanistan'dan selam olsun sana Stella. Peki arkadaşlar şimdi Neslihan Atagül diyorsun ki Engin Akyürek'le ya da Mert Ramazan Demir'le oynasın diyorsun. Öyle mi? Evet. Şimdi tabii ki şunu da hemen burada söylemem lazım. Yapım şirketlerinin bütçeleri kısıtlı. Televizyonların da bütçeleri kısıtlı. Çünkü reklam çok fazla kazanamıyorlar. Dolayısıyla yükselişte olan bir oyuncu Mert Ramazan Demir ve o yüzden bütçeyi kendisi adına isteyeceği parayı yüksek ister ve bunu onun hakkı. Herkesten fazla ister. Şuna inanmıyorum ben arkadaşlar. Ya en yüksek kaşe Kıvancın'dır, Kenan İmirzalıoğlu'ndur falan deniliyor ya. Şu anda en çok sosyal medyada en çok takip edilen, sevilen oyuncu erkeklerden Mert Ramazan Demir. Dolayısıyla en yüksek kaşeyi istemek onun hakkı. Anlatabiliyor muyum? O yüzden şimdi yapımcılar ister onunla çalışmak ama onun isteklerini karşılayabilirler mi? Sonuçta adam büyük bir emek veriyor ve parasını da ister. Bence 3,5-4 milyondan aşağı bölüm başı
almaması lazım Mert Ramazan Demir'in. Yapımcılar da fazla para vermek istemiyorlar. Mert Ramazan Demir'e en fazla teklif edecekleri 2-2,5 milyon. 2,5 en fazla. Yani bu önemli ama bak Afra Saraçoğlu bu yüzden kendisine gelen yeni bir teklifi kabul etmedi. ATV için çekilecek başrolde Akın Akınözü'yle başrol oynaması için teklifte bulunuldu. Aşk ve Taht dizisi için Afra Saraçoğlu'na yapımcıyla görüştü, teklif aldı. Yapımcıyla görüştü ama şartlarını söylediği zaman anlaşamadılar. Afra Saraçoğlu bu saatten sonra 1,5 milyona oynatamazsınız. Mümkün değil. 2 milyona da oynatamazsınız bölüm başına. Ve anlaşamadılar. Bir de böyle bir durum var yani. Anlatabiliyor muyum? Tabii hem maddi açıdan bir durum var ama şimdi ben düşündüm de yok Mert'le Neslihan olmaz Bilal abi. Şu an daha sağlıklı düşünüyorum. Neden olmaz? Arada o yaş yani Neslihan Mert'ten büyük gösterir. Anladın mı? Uymazlar. Ama Mert'in fizik yapısı ve yüz yapısı ve saçlarla oynanarak filan Neslihan'a yakın bir yaşa gelir, o uydurulur. Çok sırıtmaz. Mesela Kenan'la Afra gibi arada uçurum gözükmez. Çok belli o, evet. O Çok çok belli. O çok belli. Ama senin dediğine katılıyorum. Engin Akyürek o anlamda daha yakışır. Bence de. Şimdi daha sağlıklı düşünüyorum. Evet. Hani böyle duygusal düşünmüyorum. Mantıklı düşünüyorum ama kesinlikle Mert olmaz. Engin Akyürek uygun olabilir. Evet. Mert'e, Afra Saraçoğlu'na yeni eniştemiz mi değil mi? Poyraz'a biraz sonra tekrar döneceğiz. Şimdi sen bu astrolog Nuray Sayarı'nın geçen sene Temmuz'da evlendi. Çok şaşalı bir kına yaptı. Sonra düğün yaptı filan ve Almanya'ya yerleşti. Kocası mesleğini bıraktı, işini bıraktı. Beyaz TV'de program yapıyordu. Her sabah pazartesi günü Nuray'ın gerçekten anlattıklarıyla. Çünkü Nuray benden önceki bir ekiptir. Yani benden önceki bir jenerasyondur. Ben Nuray'dan sonra çıktım. Dolayısıyla ilk Flash astrolog TV'de olarak program. astrolog Nasıl? olarak Astrolog olarak evet. İlk Flash TV'de program yaptığında çok böyle sever, beğenir, dinlerdim. Kendini yetiştirdiği için son derece gerçekten akıllıca bu olayı yapabildiği için fikirlerine de ve şeylerine de saygım sonsuz. Ama ve lakin Nuray'ın baktığımda Beyaz TV'den içinden oldu. Şimdi evlendi, Almanya'ya gelin gitti, Acarkent'te oturuyordu. Bir anda Nuray Almanyalarda. Dün bir baktım Instagram'a, bir yere gitmiş sanki böyle Saklıkent gibi. Soğuk suyu olan, ayaklarını suya atıyor. Ama böyle bir karnında bir şişlik vardı. Bir durdum baktım, acaba mı dedim. Acaba mı dedim yani. Hamileydi ya. Hamile olduğunu biliyorsun sen. 55 yaşında ikiz bebeklere hamile kaldı. Ay ben de hamileyim. Ben de o zaman. Yani Nuray'la aynı yaştayız biz Bilal abi. 4 aylık hamileydi Nuray ve dün geç saatlerde bebeklerini kaybetmiş. Düşürmüş bebeklerini. Kaybetmiş bebeklerini. Haber bu. Bebekleri maalesef hayatta değil. Ve sosyal medya yıkılıyor. Yani insanlar başsağlığı Yani diliyor. şöyle söyleyeyim, reklamın iyisi kötüsü olmaz. Sonuç itibariyle 56 yaşındaki bir kadının çok daha önceden açıklamıştı kendisi yumurtalarımı dondurdum diye. Çünkü bir defa insanların bir biyolojik bir yaşı var. Kadınlık ve annelik ve doğurganlık yaşı var. Yani 56 yaşındaki bir kadın ne kadar doğurabilir ki? Ancak taşıyıcı anne olabilir, doner anne olabilir. Yoksa başka türlü olmaz. Yumurtası olmayan menopoza girmiş kadının daha önceden yumurtası olması gerekiyor ki hamile olabilsin. Ama açık konuşmak gerekirse biliyorsun ben hiçbir şeye inanmıyorum. Yani neye inanmıyorum biliyor musun? Sırf buna da değil. Ben de inanmam. Acaba insanlara olan inancımı mı yitirdim? Yahut da çevremde o kadar yalancı insanlar barındırdım. Bundan dolayı mı bunları yaşıyorum? Bilemiyorum. Bak mesela Afra'ya da inanmıyorum. Bu habere de inanmıyorum. İnanmama hastalığı var bende. Ya inanamıyorum ya. Yani sen bana da inanmıyorsun o zaman. Estağfurullah. Hayır. Duayen Neden bir böyle insan. oldun ya? Neden böyle oldun?
Niye böyle oldun? İnanamıyorum. Çünkü niye biliyor musun? Sonunda hep benim dediklerim çıkıyor biliyor musun Bilal abi? Hı. İnanmadığım şeyde gerçekten benim dediklerim çıkıyor. Bu gerçek. Yani diyorum ki bak böyle değil bu. Mutlaka bunun altında bir şey vardır. Ben de duyumlar alıyorum. Magazinle ilgilenmiyorum ama sizden ötürü bana da yazıyorlar. İşte İpek Hanım şöyleydi böyleydi bu bir reklam inan. Bakın bazı Hidayet sayfalara bakın Instagram'da reklam diyorlar. Okudunuz mu? Neye reklam diyorlar? Pardon. Nuray'ın bu hamilelik olayına reklam diyorlar. Okumadınız mı? Bütün sayfalar tek tek veriyor bunu. Yani reklam diyenler bir iddiada bulunuyorlar o zaman. Bir bildikleri bir şey yoktur. Kadın niye reklam yapsın çocuklarla? İnsan hamileyken çocuklarını kaybederse bunun reklam neresi olur yani? Kaybetmemiş mi çocuklarını? O mu reklam? Hayır, 56 yaşındaki bir kadının doğurganlığının olmayıp ilk ve tek kendisinin Türkiye'de olduğunu gösterebilmek yahut da bize lanse edebilmek, bunu ispat etmek, açıklamak için de olmuş olabilir. E, Kadın yani. Allah'ın dediği olur diyor ya. Açıklama yapmış kadın ya. Sonuçta diyor Allah'a tevekkül içindeyim ben diyor. Allah'ın Yani dediği Ay olur diyor. Yıldız da söylüyor. Ben de Ay Yıldız'la aynı fikirdeyim. Buradan alttan bizim izleyenlerimizden. Bir defa yani 41 yaşında, 42 Ya yaşında anne günahını olsan almayalım kadın da ama ya. Her şey 56 yaşında anne olsan ne sen kadar öyle verimli olabilirsin evlatlarına? Belki de Allah'ın dediği gibi bir bildiği vardır. Öyle söyleyeyim. Hoş yani olmuyor. Bu benim kendi inan, fikrim. inanmıyorsun. Benim kendi fikrim, ben inanmıyorum. Ama velev ki öyle bir şey olsa bile 56 yaşındaki bir hanımın bir anneliğe çok yatkın olduğu ya da çok verimli olduğunu düşünemem ben. Çünkü 41-42 yaşında doğuran kadınlar mümkün değil. Yani annelik yapamıyor. Dadı tutmak, parayla olabilmek bunlar önemli değil. Anneliği tadabilmek önemli o duyguyu. Anlatabiliyor muyum? Afra Elif Saraçoğlu Hanım da kamp ben ne yaptığında dersem, Döner takip ediyor musun buradan Elif Hanım'a? Ne dersem tersini söylüyor. Ne dersem böyle bir tezatlık, bir zıtlık. Nedir Elif Hanım sizin benim böyle bu fikirlerimi beğenmemiş olabilirsiniz. Size uygun olmamış olabilir. Anlatabiliyor muyum? Ben ondan bahsettim zaten. Dondurmuş olabilir. Ne kadar sağlıklı olabilir donmuş yumurta? Caner de senin fikrinin karşısında yazıyor. Kadın Guinness rekoru kırdı 60 yaşında anne oldu diyor. Yani İşte hadi bu konuyu rekor kırmak istemiş olabilir. hadi bu konuyu Anlatabiliyor geçelim. muyum ne demek istediğimi? Allah rahmet eylesin. Rekor Hadi kırayım Türkiye'de. Bir ilk olayım demiş olabilir. Çünkü o olabilir. yaşlarda normal değil yani. Doğurganlık yaşı değil. Onu Bak söyleyeyim. Caner diyor Hindistan'da da var diyor 60 yaşında diyor. Ben de Elif Hanım'ın fikrine katılıyorum ayrıca. Yani illa da kadın 50 yaşında en son 45 yaşında en son artık ondan sonra bir daha şansı yok diyemeyiz ama sen de biliyorsun. Sen Kıbrıs'ta yaşıyorsun. Kıbrıs'ta bu işi nasıl yapıyorlar? Bizden iyi biliyorsun. Kıbrıs'ta bu işi illegal yapıyorlar maalesef. Kadının yumurtası yok. Gidiyor orada üniversiteli öğrenciler parasızlıktan, yoksulluktan, fakirlikten haberlere düştü bunlar. Yumurtalarını gidiyorlar tüp bebek merkezlerine dolar bazında yüksek fiyata satıyorlar. Ondan sonra kimin eli kimin cebinde belli değil. Bakalım ileride neler olacak? Kardeş kardeşle mi evlenir? Ki bu çok riskli bir şey ve çok kötü bir şey. Bizim ülkemizin aman çok seviyorum fikirlerini, kanunlarını, her şeyini çok seviyorum. Kıbrıs'ta bu serbest. Kadın 70 yaşına gelmiş. Anlattım ya bir kere. Yolda gördüm. Dedi ki ay dedi ben çocuk yapmaya geldim. Ay dedim siz dedim nasıl çocuk yapacaksınız? Dedi ben dedi yumurta aldım dedi. Eşimin spermleriyle çocuk yapacağım. Yani güler misin ağlar mısın? Ya bazı şeyler Angelika'ya mantıklı olmalı Allah aşkına Bilal abi. Angelika'ya soruyorum. Şili'den bizi izleyen ve selam veren sana İpek selam veren Angelika Hanım'a güler misin ağlar mısın anlattıklarına İpek'in çok enteresan şeyler anlatıyor. İpek her zaman Yapmış olsaydı, İpek yapmış olsaydı Seda evet Sayan yapar. Tamam? Seda, Seda Sayan yapar. Seda, O hakkı onun hakkı bu. Yani Seda maddiyat Sayan'a da yüksek. Seda Sayan'a da buradan selam yolluyoruz. Afra Evet. Saraçoğlu ile Seda Sayan ilgili ama ne diye açıkladı? Bundan sonra ben oğlumun çocuğunu severim. Yani Seda söyledi bunu. Bu kadar basit. Seda Sayan akıllı kadındır. Afra Saraçoğlu ile ilgili söylediklerine de katılmıyorum. Lütfiye Anne, ne yazmış? an- İlkokula anneannem yaşında anneyle gitmek bence. Çok haklısın. Çok yaşlı anne olduğum için söylüyorum size. İşte ben de çocuğumu okuluna gittiğim zaman Defne'yle gittim diyorlarmış ki Defne diyorlarmış. Çünkü Defne'nin yaşıtlarının anneleri benden 20 yaş küçük.
Peki, Anneannem mi diyenler de oldu yani. Ben de kendimle bir defa son derece barışık bir kadınım ama gerçek söylemem lazım. Kusura bakmayın. peki Evet. Yo yok almaz ay yazık o. Serenay Sarıkaya'nın cici babası Serenay Sarıkaya'nın annesini 3 yıl sonra terk etti. Cansu Tosun'un babasıyla birlikte olmaya başladı Serenay Sarıkaya'nın annesi. Hikayeyi hepimiz biliyoruz. Akçay'da yazlıkta kapı komşuları e, Serenay Sarıkaya'nın annesiyle Cansu Tosun, oyuncu Cansu Tosun kapı komşusu. Birbirlerine kahvaltıya gidiyorlar, akşam yemeğine birbirlerine gidiyorlar, birlikte müzik dinliyorlar, gece birlikte televizyon seyrediyorlar. Ve o arada Kenan Tosun'la Cansu Tosun'un babasıyla Serenay Sarıkaya'nın annesi arayı biraz şey yapmış, yani flörtleşme. Hiç kimseye çaktırmadan aşamasına getirmişler durumu. Ve adam birdenbire evi terk ediyor. Karısının 35 yıllık karısını terk ediyor. Serenay Nereye gidiyor? Sarıkaya, Serenay Sarıkaya'nın annesiyle Serenay Sarıkaya'nın annesinin İstanbul'daki evine yerleşiyor. Nişantaşı'ndaki evine yerleşiyor. Serenay'ın annesini almış olduğu eve yerleşiyor. Ve Nişantaşı'nda hatırlarsın, beyaz saçlı, beyaz sakallı bir adam Serenay'ın annesiyle el ele böyle yürürken hep görüntüleri magazinde çıkardı. Ve uzatılan mikrofonlara konuşmazlardı. İlişkilerinin çok yoğun olduğu söylenirdi. Birbirlerini çok sevdikleri söylenirdi. Ve boşandı Serpil Tosun kocasından. İyi yapmış. Çok iyisini yapmış. En iyisini yapmış. Herkese Allah'a havale ediyorum dedi gazeteciler Doğru. o zamanda. Ve Kenan Tosun önceki gün Serenay Sarıkaya'nın annesiyle ilişkisinin bittiğini açıkladı. Söylentiye göre yaptıkları, artık sık sık yaptıkları tartışmaların birinde adam kapıyı çekiyor, çarpıyor ve evden çıkıyor. Ben seni bıraktım artık diyor Kenan Tosun. Serenay Sarıkaya'nın annesi olmasını mı acaba taşıyamadı? İlişkinin bitmesinde bunun etkisi olabilir mi sence? Şimdi aşağıdan az önce fikirlerime zıt olan Elif'le aynı ortak noktada buluştuk. Bilal Bey, bu sevgi değil. Biz sadece nefsini ve birisini, evini işte ben başardım. Ben kocanı elinden aldım. Belli bir yaşa gelmiş kadın. Evine gidiyorsun, geliyorsun. Evdeki adamı ayartıyorsun. Bunlara alışkın olun ya. Bu dünyanın hali. Bunlar normal şeyler günümüzde. Bu bir, her zaman söylediğim gibi, bakın, karakter meselesidir. Anlatabiliyor muyum? Bu bir ahlak meselesidir. O yüzden dolayı ben her zaman söylüyorum. Evinize kadınlar almayın. Arkadaşmış, dostmuş, bilmem ne almayın. Bu dünyada kocanıza bile eğer güven yoksa kime güveneceksiniz ki? Düşünebiliyor musunuz? Arkadaş diye alıyor, kocasını ayartıyor. Ya zaten yuva yıkanın yuvası olmaz be Bilal abi. İnan olmaz. Yuva yıkanın yuvası olmaz ama o yaktığı o canın bedelini bir şekilde ödeyecek. Çünkü o kadının canını yaktığı için Allah onu aynı noktadan yakacak. Bu bir karmadır. Enerji uzmanı olduğum için söylüyorum. Metafizikle ilgilendiğim için söylüyorum. Bu bir döngü, karma. Sen kime ne yaşattıysan aynısını bu dünyada yaşamadan ölmezsin. Anladınız mı? Bu bir ahlak meselesidir. Bu bir karakter meselesidir. Nereler gösteriyorsun sen de? Şimdi bunun üzerine gösterdiğin yerlere bak bize. Ya Tabii ki kadın, hayır Elif Hanım, bir noktada ortak buluşalım sizle. Sadece kadın değil. Erkek de ahlaksızdır. Anlatabiliyor muyum? Çift taraflı. Tek bir tarafa kadına kusur bulamazsınız siz. Kim bilir erkek ne kurlar, ne yalanlar, ne vaatler verdi de o kadın da okeyledi. Parayla mı kandırdı? Neyle kandırdı acaba? ya o kadının paraya ihtiyacı yok. Ben şimdi sorarken sana Hayır Serenay hayır. Bu bir annesi örnekleme veriyorum ben. anladım. Serenay Sarıkaya'nın annesi olmasının ilişkinin bitmesinde rolü olmuş mudur derken, Serenay Sarıkaya tabii ki annesine evler aldı, arabalar alıyor, yazlıklar alıyor, annesine takılar, elbiseler, yurt dışları seyahatleri filan. Yani kadın Serenay Sarıkaya gibi yaşıyor. Tek annesi hayatta, babası da hayatta ama babası onları terk etmiş. Başka kadına etmiş Serenay 3 yaşındayken. Şimdi Serenay babasını da evine alıyor, bazen misafir ediyor. Babadır ne de olsa ama babasının başka hayatı var. Şunu sormak istedim, yani anne her şeye vakıf olduğu için
Kenan Tosun adeta eve kadının yanına sığıntı gibi geldi. Karısını falan terk etti ama Sıkıntı olur. adam, Sonunda zaten öyle olurlar aldatanlar. Sen bilmiyor muydun bunu? Aldatanlar sığıntı hayatı yaşarlar bir yerde, bir adam noktada. evet adam ezilen, büzülen bir adam durumuna düştü. Oh, ne Serenay güzel olmuş. Sarıkaya'nın annesinin yanında. Bu da onun gücüne gitmiş olabilir. Yani itilip kakılan aşk da biter zaten 3 sene sonra. Aşk mı kalır? Yani Ne güzel olmuş. Herkes layık olduğu yerdedir. Bunu unutmayın. Herkes layık olduğu yerdedir. Bu konuya karşı bakın, bu konuyla alakalı olarak çoğu bana danışanlarım da gelip anlattıklarında söylüyorum. Herkes layık olduğu yerdedir. Sen birinin canını yaktıysan hiç merak etme, elbet bir gün. Görüyor çünkü yukarıdaki. Senin de bir gün bir noktadan aynı şekilde canın başkası tarafından yanar. Ya da başka bir şekilde yanar. Bu bir ahlaki meselesidir. Bakın bir şey söyleyeceğim. Bilal abi, burada devreye ne giriyor biliyor musun? Yine kutsal kitabımız giriyor. Yine İslamiyet giriyor. Yine enerji dengesi giriyor. Ne giriyor burada? Şu giriyor. Yani aslında hayatında olan arkadaşına güvendin, eve aldın. Ama senin kocanın ya da partnerinin ahlakı da yok. Sende de ahlak yok. İkiniz de ahlaksızlıklarla bir araya geldiniz. Kur'an'da da der ki ayetlerde, nefis diye bir şey var, biliyor musun? Bütün surelerde yazar bu. Nefis. evet, Mesela Ramazan'da niye oruç tutuyoruz? Nefsimize hakim olalım diye. Alkol evet. almayalım. İşte yemek, sigara tüketmeyelim. İşte tütün maddesi. Uzun lafın kısası, bence bu konunun üzerinde durmaya bile gerek yok. Yarın öbür gün zaten daha o adamın şu an en iyi günleri. Peki, Sığındı dedin ya, en iyi günleri. peki, peki. Ümran Seyhan'a, Serenay Sarıkaya'nın annesine bir tavsiyen var mı? Ne tavsiye edersin? Sen olsaydın erkek olarak, ben kadın olarak söyleyeceklerimi söyledim. Bilal abicim, sen olsaydın erkek olarak ne söylerdin? Ben Sen sana bir erkek gözüyle bakıyorsun, ben bir kadın gözüyle bakıyorum. Bak, kadınlar narin, duygusal, hassas ve kutsal varlıklardır. Tamam? Erkekler gibi genelleme yapacağım. Seni tenzih ediyorum. Peki Yanlış bir dakika. anlama. Anladım. Bir Bir dakika. senin beş parmağın beşi de bir değil. Tamam. Kenan Tosun'a bir tavsiyen olabilir mi? Mesela yuvana dön. Kadından özür dile. Karından 35 yıllık belki seni Bitmiş affeder. artık o iş. Diyebilir İstediği miyim? kadar özür dilesin. İstediği Evet. kadar altınlar, pırlantaları önüne sersin. Evet. İsterse bütün bu İstanbul'u bahşetsin. O kadında bu bittiyse o biter. Bir daha yerine gelmesi namümkün. Sen şimdi kırık bir bardağı kırdın. Çatlaklar var. Ne kadar su koyarsan sağlıksız bir Ama yerden bir öyle sızıntı diyorsun da yapar. Mert Ramazan Demir'i affeder diyorsun. Buluşurlar, birleşirler. Onlar evli değiller Bilal abi. Nasıl Kusura onlar gibi, bakma. nasıl onlar gibi değiller? Canım orada da bir ayrılık varsa şimdi biraz sonra konuşacağız o konuyu. Onlar evli değiller dedim. Evli değiller. Mert'le Evli Afra'ya değiller. Allah katında evliydi. Mert'le Afra'ya laf söyletmiyorsun. Mert'le Ama Afra'ya laf gerçeği söylüyorum. Aa. başkası Şimdi olunca Mert'le Afra ne alaka? Bu kadınla o adam ne alaka? rahat söylüyorsun. Ya Afra Mert'i affeder diyorsun, döner diyorsun. Mert'in yeri Afra'nın yanı diyorsun. Ama bu adamcağız bir hata yapmış. Şeytana uymuş. 35 yıllık karısına dönmek isterse kadın eve sokmasın diyorsun. Niye öyle diyorsun? Çünkü bir tanesi aşk, aşk. Bir tanesi evlilik. Niye ayırt edemiyorsunuz ki bunu? Evlilik başka bir şey. Bir şirkete imza atmak gibi bir şey. Daha bunlar imza atmamışlar ki. O Onlar da imzanın yolundalar, yolunda. Ama Onlar- bizim halkımız ona da izin vermedi. Onların da- Bunların bir araya gelmesine, evlenmesine de izin vermediler. Afra'yla Onlar- Mert'in izin Afra ile vermediler. Mert'in Yıktılar gözleriyle bu olacak olan yuvayı. Afra ile Mert'in de yüzükleri vardı. Mert evlenme teklifi etmişti Afra'ya. Antiler yüzünden olmadı. Çok Şimdi doğru söyledin Elif. Çok doğru söyledin. Kadın da kapıya atsın bunu. Şimdiki gittiği kadın da kapıya atsın. Sonları böyle zaten. Sonları bunların böyle. Gittiği kapılardan bir erkek bence onurlu olur. Bir erkek gururlu olur. Kadınların evinde gezmek, kovulmak ne ya? Yani. hata yapamaz mı? Büyük hata yapan Hayır. insanlar sadece Hayır 3-5 yapamaz Bilal abi. Maalesef bu hata olmaz. Böyle o zaman herkes böyle çok basitmiş gibi indirge bunu. Herkes aynı şeyi yapsın.
Kadının Oldu. da kabahati var ama burada. Kadın da ayartıyor, kandırıyor. O da söz konusu yani. Ona da Zaten bir şey söyleyeceğim. Kadına söyleyecek hiçbir lafım yok. Zaten onun şekli şemali, sıfatı belli. Ama adamın yaptığı yani yenilir yutulur nane değil. Anlatabiliyor muyum? Sen yıllarca 30-35 yıl birlikte ol, aynı çatı altında yaşa. Seni bir kadın ayartıyor. Neyle kandırdın acaba o kadını? Şimdi bul bakalım, git bakalım bir evde yaşa. Tut bakalım bir ev. Bedeli ne olacak? Ha, ne olacak? Devrim Özkan beğendiğim bir oyuncu. Sen beğenir misin Devrim Özkan'ı? Devrim Diziyi Özkan söyler misin lütfen rica etsem? Devrim Özkan Yeraltı dizisinde oynuyor. Başarılı. En Ha. son en son geçen hafta konuşmuştuk Devrim Özkan'la ilgili. Denizcan Aktaş'la Yeraltı dizisinin bir başka oyuncusu, erkek oyuncusu Denizcan Aktaş'la Los Angeles'ta görüntülenmişlerdi. Denizcan Aktaş Devrim Özkan için 1,5 yıllık ilişkisini bitirmişti. Ve Devrim Özkan şimdi de bir araba reklamında oynadı. 250 bin dolar para aldı. Yaklaşık 12-13 milyon lira bir para aldı. 250 bin dolar mı? 250 bin dolar bir para aldı. Araba reklamında yeni oynadı. Şimdi başa sarayım, biraz şöyle söylemek lazım. Söylemek istediğim şu aslında benim. Değerin yapın. Ha, E, evet. Bir saniye. Devrim Özkan Galatasaraylı futbolcu Torreira ile 2 sene, yaklaşık 2-2,5 sene bir ilişki yaşadılar. Çok yoğun bir ilişki yaşadılar. Ayrıldılar, barıştılar, toksik bir ilişkiydi ama sevdaya da yer vardı. Seviyorlardı da birbirlerini. Hatta Torreira Uruguay'a, memleketine götürdü. Annesiyle, babasıyla, anneannesiyle tanıştırdı. Devrim Özkan Uruguay'dan paylaşımlar yaptı. Torreira'nın anneannesiyle falan. Artık aileye de girdi. Hepimiz artık yüzükler takılır, evlenirler falan diye bakıyorduk. Torreira bir türlü evliliğe cesaret edemedi. 1050. kere ayrıldılar. Barıştılar, yine ayrıldılar. Barıştılar, yine ayrıldılar. O arada Devrim Özkan terk etti. Geçen Aralık'ta terk etti Torreira'yı. Sonra kızın kısmeti bir açıldı. Bu Yeraltı dizisi başladı. Onun kadrosuna girdi. Ana kadroda. Orada bir yıldız gibi parlıyor. Oraya girdikten sonra oradaki Denizcan Aktaş'la sevgili oldu. Adam 1,5 yıllık ilişkisinden ayrıldı. Ve birbirlerine çok sıkı bağlandılar Denizcan Aktaş'la. Ve arkasından önemli bir araba firması onu reklamlarında oynattı. Yılbaşında da oynadı. Bir para kazandı. Şimdi yaz sezonu için yeni bir reklam çekti. Ayrı bir ödeme yaptılar. Kısmeti kapanmıştı Torreira'yla. İlişkiyi bitirdi. Beyaz sayfa açtı. Senin işin bu aslında İpek. Senin uzmanlık sahana giriyor. Nasıl Estağfurullah. birdenbire Evet. her işi nasıl açıldı kızın kısmeti? Toksik ilişkiyi bitirince, Torreira'yı terk edince kadının her yerden kadına pozitif enerji yağmaya başladı. Nasıl İnanıyorum biliyor oluyor? musun? Toksik ilişkileri aslında silip atmak lazım. Bu dönem de o dönem. Çünkü bakın retro geliyor. Bu dönem karar verebileceğimiz bir dönem. Varsa böyle toksik ilişkiniz, bir işe yaramayan, bir halt olmayan, ne olacağı belli olmayan, size faydası olmayıp zararı olan, sürekli huzurunuzu kaçıran bir ilişkiniz varsa şu dönemde tam onu atma dönemi. Tam hayatınızdan uzaklaştırma dönemi. Hiç polemiğe girip sinirlerinizi bozmayın. Bir anda silin, bir etapta gitsin bitsin. O yüzden dolayı en iyisini yapmış. Demek ki acaba diyorum ki o da ne yaptı? Kısmetini falan mı açtırdı? Gidiyorlar ya böyle hocalara gidiyorlar, kısmet açtırıyorlar. Kısmeti mi açıldı acaba? Ya onlar da, yani ben çok fazla inanmıyorum öyle şeylere. Yani enerjiye elbette inanıyorum ama ya Enerji var tabii. Olmaz olur mu ya? Bir depremin tabii, olması bile bir enerji. Geçen gün komşum bana dedi ki yine kötülükleri söylüyorsun dedi. Evet dedim, deprem olsun istiyorum şu an dedim. ya Allah Neden? aşkına Ama nereden çıktı? neden dedi? Burada Çınarcık deprem bölgesi zaten. Neden dedi bana? Çünkü dedim eğer o enerji yerin altında birikir parti çıkmazsa daha büyük bir infilakla patlar, büyük hasar verir dedim. Biraz olsun, küçük böyle küçük şekilde olsun ki o enerji boşalsın toprağın altında. O beni anlamadı.
Kız dedim ben enerji uzmanıyım ya. Yani neyin ne olduğunu bilemeyecek kadar saf değilim. Anlıyorum yani hissediyorum dedim. Dur bakalım bekleyeceğiz dedi. Yani Devrim Özkan hakikaten ve şu anda göz önünde olan, aranılan, sevilen, takdir edilen, paylaşımlı beğeni sayısı arttı, yorum sayısı arttı, takipçi sayısı arttı. Sosyal medyada da çok daha güçlenen bir durumda Devrim Özkan. Peki şimdi Afra ve Mert konusuna geleceğiz. Costa Rica'dan yeni abonem, özel abonem Güney Amerika'dan Marta Gomez'in bir yorumu. Bu bir çeviri. İspanyolcadan çeviri olduğu için çok sağlam olmayabilir. Ancak okumak istiyorum. Sayın Bilal, İpek Hanım, İpek'im, Arzu Thank ve you so much. Arzu ve onurum. Görüşlerinizi, yorumlarınızı, bilgilerinizi duymayı, kutsamaları, kucaklaşmayı seviyorum. Sana Costa Rica'dan yazıyorum. Benim açımdan saygı ve sevgiyle bana öyle geliyor ki tatlı, güzel ve yetenekli oyuncu Afra, televizyon, dijital ve moda pazarlaması dünyasında dünya markası oldu. O bir kamusal imaj ve marka, özel hayata halka açıktır çünkü o ünlü bir insan. Poyraz için Afra'da gördüğü şey ona imaj, şöhret, isim ve kişisel kullanım sağlayan iyi ve başka bir şey vermeyen bir üründür. Yani burada Poyraz'ın Afra sayesinde imajını parlattığını ve şöhret olduğunu söylemek istiyor anladığım kadarıyla. Afra'nın profesyonel, duygusal ve ruhsal kalitesine sahip bir insana sahip olmaktan aşık, heyecanlı hatta gurur duyan o illüzyon kıvılcımı yok. Poyraz'da kıvılcım yok diyor. Afra gibi birisine sahip olduğu halde diyor. Ben duygu ve bağlantı görmüyorum aralarında. İkisinde de bu duygusal arzuyu görmüyorum. Yani evet burada Mert'le Afra arasındaki o bağlantı, o enerji Poyraz'la Afra arasında hep bizim konuştuğumuz konu. Marta Gomez de görmüyorum diyor. Bu gelecekte korkunç ticari sonuçlar doğuracak. İmajını yok edecek. Allah korusun ya. Afra'ya zarar vermesin. Hayranlarıyla Afra'ya bağlantılı. zarar gelmeyecek zaten ama bununla Poyraz'la ilgili devam ederse Afra'ya zarar gelecek bu ilişki diyor. Onun üzerinde psikolojik bir etki yaratacak ve gelecekte ekonomik sıkıntı da olabilir. Ya olmasın ya. Kalbimden çocuklarım Afra ve Mert. Türkiye'nin kim için sahip olacak olduğu bu ekonomik sıkıntı? Afra Afra için. için mi? Afra için kazancı düşecek anlamında herhalde. Kalbimden Ekonomik çocuk. sıkıntı niye olsun canım? Ablası var burada. Dur bir Ablasını dakika, bulsun gelsin. kadının görüşünü okuyorum. Bir dakika. Çocuklarım diyor, kalpten diyor Afra Ömer. Türkiye'nin sahip olduğu en iyi aktörler onlar. Aktör ve aktris. Yetenekleri büyük. Genetik kinesis zekası. Performansları çok üstün. Flört ve komedi jestleri çok güzel. Dramatik duyguları çok güzel geçiriyorlar. Senkronize vücut hareketleriyle sözsüz iletişimleri kamera karşısında çok etkili. Onları duygusal ve otantik yönden de zengin buluyorum. Derin, doğal, gerçek, yaratıcı duygulara sahipler. Peki, güçlü bir duygusal bağ, birbirlerini destekleyecek samimi bir dostluğu, birbirlerini geliştirme, öğrenme, aşma arzuları olan ikisi de çok başarılı. Bir dakika. Pardon. Ben bütün bunları deneyimlerimden söylüyorum. Ben yaşlıyım, dulum ve rahmetli kocamı hala seviyorum. O benim arkadaşımdı, yolu arkadaşımdı, desteğimdi ve birbirimize her zaman saygı duyduk. Afra ile Mert de her zaman birbirlerine saygı duysunlar diye bitiriyor. Costa Rica'dan Marta Gomez yeni abonemin düşünceleri. Sen katılmıyorsun galiba. Ben hala daha söylediğimin ilk başındayım. O yüzden dolayı fazla insanların yorumlarına da etkilemek istemiyorum. Herkes bildiği yorumu yapabilir. Herkes özgürdür. Ama ben dediğim gibi
Bu madem aşksa, bu aşkla alakalı hep söylemek istediğim bir şey var. O zaman herkesten özür dileyeceğim. Bir yüzük görmeliyim, bir aşk görebilmeliyim, sarılmak, öpüşmek, yan yana görebilmeliyim. Şiirler, şarkılar, ortak paylaşımlar görebilmeliyim. Aşkın adı bu. Aşkın adı yok Porto Rico'ya gitmiş, yok İspanya'ya gitmiş, yok uçakta inerken şeyler yakalamış. Bunlar bana çok inandırıcı gelmiyor. Ben ne zaman bunları görürsem işte o zaman inanacağım. O zaman da bu arada Afra hayatta parasız kalmaz. Çok akıllı bir kız. Afra'ya herkes her kapıyı açar. Ben ne dedim bugün? Sabahleyin uyandım uyanır uyanmaz. Onun fiziğinle, onun şöyle bir görselliğiyle kalktım. Güne öyle huzurla başladım. Ve onun hayaliyle, onun gibi olmak istedim. Tabii olamam da yani işte hayal ettim öyle olmayı. Çok bakımlı, son derece sade, son derece kendine güvenebilen ve son derece süper zeka bir kız. Afra bu. Bikinili görünce onun fotoğraflarını onu zaten çok Gerçekten beğeniyorum. evet. Ama tabii genç kız yani o yaştaki insanlar çok yemiyorlar, fast food'tan kaçınıyorlar. Afra bakımlı, kendine bakıyor. Duru güzel olduğunun farkında. Şimdi bazı kadın vardır, çirkindir, saçı esmerdir, saçını gider röfle yaptırır. Yok işte gözlerini çektirttirir. Yok işte dişleri çirkindir, takma diş taktırtırır. Hiç de sevmem kadında böyle takma dişler falan. Ondan sonra hadi bir nebze çürüğün mürüğün vardır yaptırırsın da. Şimdi moda olmuş ya herkes koca koca o at gibi dişlerden yaptırıyor. Afra'nın bunların hiçbirisine ihtiyacı yok. Baktığınız zaman ne kadar böyle sanki Allah özene bezene yaratmış dupduru bir güzellik. Bugün baktım kalem gibi bacaklar, sütun. Yani geçenlerde dediler İspanya'da bu elbise giyilir mi? Türkiye'de görülmedi dedim ya. Bir Ankara'da ya da bir kırsal kesimimizde bizim. O nerede ne giyeceğini bilemeyecek kadar cahil bir kız değil. Çok da güzeldi elbisesi, yakışıyordu. Dedim hatta kilolu kadınlar niye kıskandınız dedim. Bugün gene baktım. Gene 10 numara Afra. 10 numara. Yani hata da yapsa, yanlış da yapsa ben onun yanlışıyla kabul ediyorum Afra'yı. Ama zaten her şeyin farkına varacak. Yani iş işten geçmeden bakın sizle burada konuşuyorum. Bunu da kayda alacağım az sonra. Bunu mutlaka ben bir kayda alacağım, indireceğim bu programı. Ee, Eli kulağı da ya. İdamı max 3 ay. Max. Ya max 3 ay. Evet, Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'i hemen şimdi geri geliyorum, konuşacağız. Hemen 2 dakika ama önce özel abonelerime bir selam vermek istiyorum. Delfina Dimasio, Şili'den Delfina Dimasio, görmedim kendisini ama bizi izler o sonra. Bizi izlediği zaman selamımı alır. Delfina Dimasio'ya merhaba demek istiyorum. Nerida Manzano'yu görmedim. Arjantin'den özel abonem. Sevgilerimi yolluyorum. Süreyya Hanım buradaydı demin. Süreyya Diker'e tekrar merhaba diyorum. Ve Lidya Fransa'dan, şimdi burada Lidya, özel abonem. Marta Gomez, biraz evvel yorumunu okudum. Costa Rica'dan yeni abonem. Kendisine selam yolluyorum. Ve Monica Vasconcelosap, Brezilya'dan özel abonem, yeni abonem. Ona da merhaba diyorum. Peki Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'le ilgili enteresan konular var önümde. Afra'nın paylaşımından sonra ortaya çıkan gelişmeler bunlar. İpek'e sormak istiyorum. Bilir misiniz ki Napoli'nin karşısındaki Capri Adası, Napoli'ye, yerel yönetim olarak da Napoli'ye bağlı Capri Adası dünyanın en güzel tatil köşelerinden biri ve Mert Ramazan Demir'in bilir misiniz ki İtalya'da en çok sevdiği yer Napoli çevresi ve Capri Adası. Mert Ramazan Demir benim bildiğim 3 kere gitti Napoli ve civarına, Capri Adası'na son 2 senede. Menajeriyle de gitti oraya tatile. Afra'yla da gittiler beraberlerken. Afra'yla da gittiler ve şimdi Afra Saraçoğlu Capri Adası'nda. Diyorlar ki Afra Saraçoğlu'nun Capri Adası'nda Mert Ramazan Demir'le tatilde olduğunun birinci ispatı bu. Mert'le gittiği yere ve Mert'in dünya üzerinde en çok sevdiği tatil lokasyonuna gitmiş olması. 2, diyorlar ki Afra'nın paylaştığı fotoğraflarda, dün paylaştığı storylerde limon kesen bir erkek eli var.
O erkek eli Poyraz'a ait değil. Poyraz'ın araba kullanırken direksiyon üzerindeki eliyle, o parmaklarının fotoğrafıyla o fotoğrafı yan yana getirdik. Koyduğumuz zaman o elin Poyraz'a ait olmadığı ortada. Mert'in el fotoğrafları bir sürü var. Onları yan yana getirdiğimizde o limon kesen elle Mert'in eli birbirine çok benziyor. Bu Mert diyor insanlar. Poyraz değil diyorlar. Afra'nın yanındaki erkek tatilde. Sen ne diyorsun? Mert de çıkmış olabilir mi bu tatile? Ha, o eli soruyorsan bana. Yine bu da bir saçma bir reklam gibi geldi. O el öyle konulur, çekilir, bir şey bilmiyorum. Ne Mert'ten ne Poyraz'dan bir eminliğim yok. Ne Poyraz diyebilirim ne Mert diyebilirim. O yüzden dolayı bir şey diyemem. Ama şimdi yeni modada şu var enerji olarak. Eğer eski sevgilinle ya da eski partnerinle gittiğin yerlere yeni sevgilin ya da yeni partnerinle yahut yalnız gittiğinde imgeleme diye enerjide bir olay var. Geçmişle yüzleşiyorsun. Orada ne yaşadıysan o enerjileri ya tazeliyorsun ya sıfırlıyorsun. Bak unutma. Bugün Oya diye bir arkadaşım vardı ya Kıbrıs'ta, o bana anlattı. Prag'a gidelim mi dedi bana. Ne alaka Oya dedim. Ondan sonra senin için kötü anıları vardı oranın dedim. Yo, geçmişimle yüzleşmeye gidiyorum. Bana bunu bir enerji uzmanı söyledi dedi. Dedim ki ya benim de bu yaşta bilmediğim ama öğreneceğim bir şeyler varmış Oya'dan dedi. Geçmişiyle yüzleşince ne oluyor Tabii ya? geçmişinde ne yaşadıysan, kötü bir şey yaşadıysan, mesela Mert'le kötü yaşadığını düşünüyor Afra şu anda. Oraya gittiğinde o Napoli'ye geçmişi yad ederek oradan bir şeyler alacak, yapacak. Yani ya o enerjiyi sıfırlayacak yahut da o yeni olan ilişkisinde o enerjiyi. Aslında bana uygun değil. Yani ben mesela eski bir sevgilimle gitmiş olduğum yere yeni bir sevgilimi götürmem. Götürmem yani gitmem. Benim için hiçbir şey ifade etmez. Gidilmez zaten ya. Yani o Etik değil yani zaten. Etik değil. O yüzden söyledim. Ama eğer Afra buraya gittiyse Poyraz'la bak ama Poyraz'la gittiyse bu konu hakkında yorumumu 2-3 gün bekle. Ama gerçekten işin içinden başka bir şey çıkarsa o zaman başka bir yorum yapacağım. O da bugün bana kalsın. Konuşturma beni fazla. yani Mert olma ihtimali hakkında bir şey söylemek istemiyorsun. Afra Saraçoğlu'nun şu anda tatilde. Yani Afra'ya yakışkın bir şey değil bu. Çünkü Mert'le gittiği yere yeni sevgilisiyle gidip orada ne yapacak yani? Geçmişi yad edip de Poyraz'a işte ben buraya Mert'le gelmiştim biz de bunları yaşamıştık burada. Onun mesajını mı verecek? Sizce bu karakterde bir insan mı Afra? Değil. Yani Mert midir sence? Şu anda Poyraz mıdır yanındaki? Poyraz olabilir yüksek ihtimalle. Mert'in olasılığını düşünmüyorum. Çünkü artık buna inandırmaya çalıştılar. Yani beraber derken yan yana olduklarını, tatile gittiklerini, işte yani arabada görüldüklerini. Dolayısıyla Mert'le yan yana görülmediği için, Mert'le alakalı ortak bir durum olmadığı için ben gene Poyraz dedim. Ama tabii ki ben buna yine bu ilişkiye inanmış değilim. Bu bir arkadaşlık olabilir, dostluk olabilir, iş projesi olabilir, bir şey olabilir. Ben inanmıyorum. Hemen yaptayı Ya, yapıştırmasınlar. ya şimdi Afra çok akıllı, çok zeki, çok olgun bir insan diyoruz ya Afra Saraçoğlu'na. Evet. Sen şimdi o Capri Adası'na bir erkekle gittin. Kimse o yaşta bir genç kadın hele ki bu 3-4 yerde Poyraz'da o görüntüleri verdikten sonra Poyraz'da çok büyük bir kavga edip ayrılmadıysan Mert'le gitmezsin zaten. E, Poyraz'la Zaten gittiysen artık Mert'e de gitse nasıl olur? Nasıl barışırlar? Ya da Mert kabul eder mi? Bu biraz mide meselesi, oraya kusura bakma. tabii tabii. Şimdi sen oraya Poyraz'la gittiysen ve Afra benim kızım senin iki misli yaşında. Benim 44-45 yaşında kızım var. 49 yaşında oğlum var. Sen benim evladım yaşında sayılırsın. Yani bütün Türkiye senin yeni bir erkek arkadaşın olduğunu biliyor ve sen tatile gidiyorsun onunla. Niye yan yana bir fotoğraf paylaşmazsın da bilmece çözdürürsün insanlara? Ben de Bilal Yani abicim yaklaşık 10 bu da günden her beri bunu şeye rağmen söylüyorum. bilinçli bir şekilde PR yaptığını, PR çalışması içinde olduğunu, tatilden de PR devşirdiğini,
düşündürtüyor bana. Sen ne diyorsun? Bilal abi şimdi mi söylüyorsun bunu? Şuradaki lütfen bütün izleyenleri bir sor bakalım. Avazım çıktığı kadar bağırıyorum. 10 gündür, 15 gündür bu konu başladığı an itibarıyla. Ece Erken'le başladı o an itibarıyla. Ben buna inanmıyorum diyorum. Bakın PR diyorum. Bu böyle bir ilişkide yok, yok. Bakın ne diyorum? İnanın terk edeceğim her yeri. Utancımdan milyon insanın içinde herkesten özür dileyeceğim. Yanlış Terk etme ya. insan şaşar beşer hata yapar ama ben inanmıyorum. Ben bunların bir olduğuna inanmıyorum. Tamamıyla bir PR çalışması bu. Bu kadar basit nokta. Yok Mert miymiş, yok Polat, yok. Birisiyle göğsünü gere gere fotoğraf paylaşır ya. Fotoğraf çektirir, paylaşır yani. Adamı taşımaktan mı Ben ne dedim utanıyorsun? sana 3-4 gün önceki yayında? İnsan dedim sarılır. Aşkıysa o ne büyük aşklar yaşar. Ya yalandan da olsa bir yüzük takın. Yüzüğünü Yalan takın. aşk olsun. Takın Yalan yüzüğünü o zaman. takın. O aşk yalan. Sevmiyor o zaman. Sevmiyor Afra o zaman. Afra sevmiyor. Seven insan ya can atar Karar ver Allah ama. PR mı aşk mı? PR mı birliktelik mi? Karar ver. PR bu. Yani Birliktelik mi yok? PR. Ben inanıyorum buna. PR bu. Tarçın da inanmıyor. Tarçın gel bakayım. Ne oldu Tarçın gel. Gel gel. İpek ablam burada. Gel. Onda da 2 tane hafaf var. Gel. Gel Tarçın. Gel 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 gel. Gel gel. Gel. Gel Tarçın. Gel Tarçın. Ne oldu Tarçın? Evet Tarçın da inanmıyor. Tarçın. Tarçın mı? Tarçın mı? Tarçın tıraş olmuş. Tarçın güzelleşti. Tıraş olmuş. Tarçın da inanmıyor. Tarçın da çok kızıyor Afra'ya. Çok kızıyor. Bizimle oynama diyor Tarçın. Da Afra bu kadar reklam yapmasına ne gerek var? O zaman İpek Hanım çok güzel kadın. Reklamla onun alakası yok. Yani bunun ona bakarsanız bir sürü starlar var, divalar var Türkiye'de. Ne kadar bir sanatçı var. Onlar da mesela hala da kendilerini unutturmasınlar diye, hala ayakta kalabilsinler diye mutlaka bir yerlere iştirak ediyorlar. PR'lar var. Yani ben görüyorum mesela. Ben görüyorum PR çalışmalarını. Onun onunla alakası yok. Para kazanıyor diye bir insan PR yapmamazlık diye bir şey söz konusu olamaz. Onunla alakası yok. O başka bir şey. Yani ben bu ilişkiye inanmıyorum. Başından beri de inanmadım. Hiç inanmıyorum. Tamamıyla reklam ilişkisi gibi geliyor bana. Çünkü ben o resmi görmeliyim ya. Biri bana atsın o resmi. Biri bana böyle sarılırlarken, öpüşürlerken şöyle aşk kokan bir resim atsın onlarla ilgili. O zaman ben burada hepinizden özür dileyeceğim. Oldu mu? Peki şimdi bir başka konuya geçiyorum. Afra ile ilgili bu paylaşımlarına baktığım zaman benim ilk dikkatimi çeken Afra'nın vücudunda. Çünkü ben bir gazeteci olarak aynı zamanda bir moda uzmanıyım. Bir model uzmanıyım. Ben dünyadaki bütün moda organizasyonlarını bir televizyoncu gazeteci olarak yakından takip etmiş, akredite takip etmiş bir gazeteciyim. Dünya üzerindeki çeşitli güzellik yarışmalarında bir fiil jüri olarak Las Vegas'ta, Miami'de, New York'ta o hızlı gazetecilik dönemlerimde jüri olarak katılmış bir kişiyim. Dolayısıyla kadın vücut ölçülerini, kadınların nasıl gözükmesi gerektiğini, ideal olarak nasıl kadın vücudunun nasıl olması gerektiğini moda cephesinden çok iyi biliyorum. Vücut proporsiyonunu ideal olarak kadının nasıl olması gerektiğini bir Afra Saraçoğlu'na bundan 2-2,5 sene önce benim takipçilerim hatırlayacaktır. Bir şey söylemiştim. Bir mayoyla bir fotoğraf, bir reklam fotoğrafı yayınlamıştı. Demiştim ki Afra acil olarak göğüslerine silikonla operasyon yaptır. Estetik operasyonu yaptır. Çünkü göğüsleri neredeyse işte dümdüz. Neredeyse dümdüz. Beni çok eleştirmişlerdi. Ya kadının göğüslerine ne konuşuyorsun filan falan. Yani bu eleştirileri yapanlar benim gazetecilik tarafımı, meslek tarafımı bilmeyenler, eksik bilenler. Mesleki yaptıklarımı, ettiklerimi yıllar içinde bilmeyenler ve Afra Saraçoğlu bana hak vermiş olmalı ki estetik operasyon yaptırmış. Göğüsleri silikonla implant yaptırmış, büyütmüş. Bu fotoğraflara bakınca bunu görüyoruz. Çok fazla değil ama
Yüzünde de estetik operasyonlar var. Yüzüne gerekli değildi ama o gerekli görmüş. Yüzü biraz yuvarlaktı, çenesini sivriltmiş. Ve kendisini biraz da yanaklarını da aldırmış. Yanaklarını da aldırmış. Nasıl Hafif. aldırmış? Bir saniye Bilal abi, nasıl aldırmış? Yani o yanaklarındaki toplu tombiş biraz Ha, böyle şuraları topluydu. çekiyorlar şu yağları. Bişektomi Evet, o, bişektomi. bişektomi. Biraz oralarda operasyon var. Yaptırabilir, güzel, iyi olmuş, yakışmış. Bir şey söylemiyorum ama fark ettiğimi, gördüğümü burada sizlerle paylaşmak istedim. Yani böyle de bir durumu var. Doğal güzellik hep Afra Saraçoğlu'nun doğal güzelliğini övüyoruz, met ediyoruz ama bir yere kadar, bir yerden sonra da kendisinde eksik bulduğu yönleri tamamlaması hakkıdır. Daha fazla da dokundurması gerekmez herhalde dışarıdan bakınca. Sen estetikten yana değilsin ama, değil mi? Yana olmaz olur muyum canım? Olur mu öyle şey? Ben estetiği çok severim. Yani ama tabii ki öyle ihtiyacın olduğu zaman yapılan estetikleri severim. Yani ne bileyim işte bir yerin sarkmıştır ya da çok aşırı kilo vermişsindir, göğüslerin yok olmuştur ya da ne bileyim popon yok olmuştur. Ama bunlar biliyorsun ki hep maddiyatla alakalı şeyler. Yani parayla alakalı şeyler. Estetiği sevmeyen kadın yoktur. Moda olan şeyler şimdi dudak şişirmeler. Dediğiniz gibi bu şey cat eyes denen şey ne deniyor? Kedi gözü ve aynı zamanda bir de bişektomi. Bunlar önemli. Yani yanakları işte şey yapıyorlar, gözleri çektiriyorlar. Bunları yaptırıyorlar. Ama estetik lazım oldukça öyle yani küçücük bir genç kızın da estetik yapması bana biraz anlamsız geliyor. Çünkü Tabii bana da bazen çok insanlar doğal güzel olmalıdırlar. anlamsız geliyor ve o dudak şişirmelere falan karşıyım ben. Herkesin Onlar dudağı, abartı. Bağdat Caddesi'ne bir çıktım. Hepsinin dudakları şişik. Sosis dudak. Onlar abartı. Onlar Allah yardımcısı olsun. İşte onların Evet. psikoloğa gitmesi lazım. Onların psikoloğa gitmesi lazım. Bu estetik yaşı 16'ya düşmüş Bilal abi. Ailelerine yok anne silikon yaptıracağım, yok dudağımı yaptıracağım, yok işte kedi göz yaptıracağım, yanağımı yaptıracağım diye bunlar iyi şeyler değil. Aslında bunlar estetik de yasak olmalı belli bir yaştaki çocuklara bence. Mutlaka. 18 yaş altında zaten aile rızası İşte gerekiyor. aile de izin vermemeli. Onu da kanun kabul etmemeli. Aileninkini de kabul etmemeli estetik. Metezori ise raporluysa trafik kazası geçirmiştir. Bir yüzünde bir şey vardır, bir leke, bir şey. O genç kızdır. İleride onun istikbalini, kısmetini engeller diye. Onlar güzel ameliyatlar. Onlar metezori estetik. Ama Bağdat Caddesi'nde gördüğüm kızların hepsinin göğüsleri silikon. Öyle devir maalesef öyle artık. Peki canım. Çok teşekkür ediyorum yayına Ben katıldığın için. teşekkür İyi ediyorum. akşamlar. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Gününüz, geceniz güzel olsun. Hepinize çok teşekkürler. Caner, öncelikle sana teşekkür ediyorum. Banu Kabaş burada yoktun. Ama Meral ablam, kocaman öpüyorum. Evet, bu arada Soma'dan Fatmacığım, canım benim. Hepinizi doya doya öpüyorum. Biliyorum siz de Afra'yı çok seviyorsunuz benim kadar. Ama ben bazen kızdığımda oluyor. Kızdığım zaman da söylüyorum. Eleştirmeyi de çok severim açık konuşmak gerekirse. Allah herkesin yolunu açık etsin. Allah herkesin kalbine, gönlüne, işte ne bileyim istediği gibi yüreğine göre versin. Zaten herkes bu dünyada kalbinin ekmeğini yer. İyi düşünelim. Bizim başımıza da iyilikler gelsin. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın. Sevgiler. Dostlar çok teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için. İpek Canbulat'ta Cuma akşamı saat 18'de yine yayında olacağız. İnşallah Allah'tan bir mani olmazsa. Eyvallah. Görüşmek üzere inşallah. Leyla ablacığım bay bay. Bay bay.